Ka munhu wa tiphandela. So you know, oh, u tiva ye mara John, John. John. Va swi vona ku ni vona blom ra John. Mhani lowu n'wi tlhoma le kaya le na mhani wa so yona lowu. Xongwani. Lo nkhome. John. John Vuliku. Hamba John. Ah, malovola kwa va xikombo. Vona, xi ya n'wi byela hi buruku. John. Oh, masaka. John Vuliku. John. Ay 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 ay, ta ku yini ta ku John. A n'wi Se Sara. Yini se? Njhani ka? Kumba baba na wena ka. I vulavula na me yini? Loko ni langutini yi vona yi ri type ya mina wena. Languta masokisi kona ni ku mbale njhani na tiburuku ta tikhadi ta mabanga i ncini leswi nga mbarisa swona na hembe yaleyo a ni type ya wena mina. Bula na wena ka Sara. I bula na me yini? Languta kepisi kwalaho. I languta mina, languta athaya. A swi yelana swi fambisana swi sweswo. Nkombela chepisi. Sara. Yini? Kumba ku bula ka. Bula na mina yini wena? Phela mina ku tsakela ka Sara ka vona ta ku nyika na ice pop. Ice popo. Ice popo. A swi sweswi dyi vana va le crash. Sara. A ni type ice popo mina. Ice popo yi fambana na muhlovo. At least noko loko khoma ku themba swi khomeka. Ka 50 cent u ta ni afforda wena. Sika sika. Sara. Ya, ni byela xikhundla xa xona xi nga ni khundleli mina lexo tsema buruku. Mas John. Yo mawe. Shirin. Fika mbula ku yini body leyi ka. Ah, la la. Ni swo yini. Hayi, ice leyi n'wina mi nga yi xavela for n'wina mi ri n'we. I hakele yaleyo. Njhani na bro? Oh. O ma ri vona no ngo mi ri tsemeni khale. Hayi. Vutomi bya vava na ka na zamazama ka swo tala a swi le ku endleni ka munghana. A swi ndzi a ku ndzi chumu na ntirho. Kambe wa za hi vona. Hayi swa mafole a nga ni byeli mafole ka mi twa ndala wa ta ni laha swakudya u wa ni byeli fole ni ku khuwa makhwiri swi sweswo ka. Ene mani na nchumu munghana wa mina a no tikhomela kwala xi xavela rifola leli. A ku swekiwanga ka n'wina namuntlha. A ku swekiwanga. A va sweka ni tshemba va swekile. A mi ni twa ndlala ka. Serious ndlela leyi ni nga na yona na ntirho i yikulu ngopfu. Hayi lowu wa ni n'wi lavi. Oh, wa dlaya ku chava. Phela wa chava ku tiva. Hayi loyi ni n'wi lavi. Wa mina lowu wa mina lowu ni n'wi Wena wa lavi. chava John. Wa swi tiva mina. Hayi ka Faya ka munghana, famba kuna yena ka msuyini. Eh sese. Famba munghana. Hayi ka munghana. Famba ka munghana. Swi. Eh sese. Famba munghana. Famba. Swi. Famba, famba John. Famba John. Eh? Sola. Njhani ka Sola? A n'wi vonanga xilo? Ha-a. A ni n'wi vonanga, ni n'wi dyile nampundzu, why? A ni twa ku mi ya kerekeni swin'we. A ndzi ku mi ya kerekeni swin'we, se. Ya. A ni kumbe n'wi vonile. A hi te hi ta famba swin'we mara a sweswi a ha ha fambi swin'we. Oh, okay. Right ma. Ni right. Wena? Right, okay. Oh, a ni lava xilo. So. Ka John? Eh? Kasi why masiku lama nga ha yi kerekeni ka? Kerekeni? A kerekeni cause a wu ri munhu wa kahle nkarhi lowu ku i ya kerekeni. Sweswi ku na ku cincanyana kumbexana mhaka vanghana lava tshamaka na vona. A ni kumi nkarhi ku ya leni a kerekeni. Wa ta ni tshama ni ri busy. Na sweswi ni sweswi Gwandala ni tshama ni ri busy ngopfu te. A ni kumi nkarhi wa ku ya kerekeni. Wa tiva ku ri loko munhu a nga yi kerekeni i ku va ku a tirhisiwe hi sathana. A swi laveki sweswi. Ni kombela ya kerekeni i vuyisa vuwena. Ni ta vuya. Mindyangu ya nghena hi munhu Jono. A wena. Oh, ndzi yini? A wena ka. Mina ndzi yini? Wena wa borha mara ka. Wa borha he. Mara eh, mara eh, fambe kahle. Ni xikhomile ka nkombo a ni xikhomanga so ni xa mina. Ni fanele ni xi byela ka ku ri xa tala hi mina kahle kahle. O xi gwele kahle kahle. Xa tala hi mina lexiya ni le xana xi khomile xi la ku byela. Mara a ti type ta mina ko va na ku komba wena na ku mina a ni chavi a type ta mina lexi. Hayi, ntshembi. Mara xona xa tala hi mina ene ni xo xa tala hi mina. Na problem ya yini wena ku sale nkarhi wutsongo ni ku blona le ka Facebook i tiyimisele yini kasi wena a ni nga vuli ku ni bloka ni vula ku ni type ku languta vona ku munhu wa njhani munhu wa kahle kahle wa normal wa kahle a nga fambi hi mikondzo ku fana na wena a ni la ku xota ntsena wa ta yi landzelela yina nin'wana ni nge caceli ene nga ku se i famba extra miles i ndlisa ku yini kasi wena a ni type ya wena ni hume khale ka xiteji xa vanhu vo fana na valava khale a ka age leyi ni nga ka yona swi ni pfumeleli swilo sweswo mina sis. Now na bodili bas. Okay, sure. Alright, let me. Bodili bas. Sharp, John. Hey. So, Masa. Lama yini? Lomba 100 rand. Why mita yi lomba madyambu lawa 100 rand ya kona. Mina ta nwa byaliwa. Ani ni byali ni tandlala. Sikirisana mpundzu hi ko mutwandla la madyambu lawa. Ani mi zama ka khulela laha a va na hakelanga bodili bas. Se loko va nga mi hakelanga va ku mi tala mi madyambu lawa. No kombela bodili bas, no kombela na tandlala. Kumbe mi nyika ntirho ni nga kerha kumbexana. Oh, lero ku sukerisana mpundzu a wu si dya. A si dya nchumu bodili bas. Oh, swiloyini i vula ku i jikajika ehleka lowu hinkwawo u nga dyangi. A ni dyanga, a ni dyangi nchumu tandlala. Oh, sweswi okay, sweswi i ta swi kota ku tirha i nga dyangi. Me? Kambe ku rhanga ku tirhiwe boti. Ni nga kerha va ti-cheese ntsena tandlala bodili bas. I vulavula ku kerhi, i vulavula ku khulela la. Wo kerha u pase mfo. Ni nga khulela no. Okay, i mani a nga ta pfumela ku kerha wena? Komba munhu ku tani ta ku kerha hi vona ku ta pfumela. Ni nga kerha ti-cheese ntsena. Mara ku na munhu wo ba cheese madyambu lan'wana. Ni kombele bodili bas. I ra ku kerha mani? Komba munhu wun'we loyi lava ku ku kerha sweswiwa hi vona ku ta pfumela na. Naswo i ti ta hi jamukela madyambu lan'wani. Phela swin'wana ku hi jamukela ka. Okay. You can see. Oh, no, no problem. I'm not xinkonyana la mi nyika va bye va nyika xinkwa la. Hayi, a ku na xinkwa la. I dlaya ku problem wa swi swa ku hinkwaswo i tala madyambu. Wo ta mundzuku madyambu lamana a ku na nchumu lexi hi nga ta ku pfuna hi xona. 2 rand ka mina. A ku hava 2 rand. A ma 2 rand ba. Madyambu lama mara vone. U nga nga 2 rand. Ya ve. Ya va ne, ya ve fo. Hayi khazi. Na ndo tlela hansi ku ri wa yini? Khazi a yi twa ndlala mo. Ndlala khazi. Ni mi teka xitulu. Leswi mi ri mo kwihi khazi? Maybe ni mi tala na khwadringi na xinkwa khazi ni vona ni kha ku tiyisela ka ni ku na heleketela khazi wa mina khwadringi va titemulanyana. Khazi ende nga mo swi vona phela munhu twa ndlala. Sa mi tlherisi yona la khazi. Mo tlheka xitulu ta tshama hansi khazi. Ah, mi n'wanuna khazi mi tlherisi hi ndlala a mi tiyangi. Munhu twa ndlala khazi. Swa mina hinkwaswo ka khazi. I swa n'wina hinkwaswo. Ah, ka khazi futa ra yini mara? Ku hama bikeri la mutilo. Mele ku nona n'we khazi. Mina ni right ni xavela n'wina no vula ku movha mi xunisa sweswo. Swa mabikeri swi ta hlwela khazi. Twa ndlala. Twa ndlala khazi. A mi ta mi tata siku ya mi nga fika. Mi ta mi tata mi nga fika, wa mi nga fika. Ntena ha fikanyana ka ha ri na nkarhi hi ta kota ku hatla hi famba ka. Rona ri nga pela xi. Vukenisa sola. Kona njhani ka Bojan? Bebe mi hleketa mhaka leya siku leriya? Leya hi nga wu yi bula loko mi hlangana na n'wina hala patwini loko ni ya kerekeni. Mhaka Hi? Leya ni nge te mi ta vuyela rini kerekeni ka? Hayi, ta bula le. Ta bula. Mara ka buti John. Ma kume vanhu vo longoloka na vona ka kasi wa mi nga la ku ya kerekeni. Nada na. Nada. Siku leri mi te timhaka ta ndlala mara sweswi ni vona mi ri ku dyeni mi nga kota ku hi famba. Na khulela lawa. Kuna ndhawu ya hula. Na khulela swa swilo leswi hinkwaswo lawa. Hi ha, himpela Sathani wa mi tirhisa xem. Sweswi mi le ku dyeni loko hinkwaro phumula ku vuya heta mi khulela mi ta twa ndlala kambe hi fambeni kerekeni. Khazi John tikhomeni nyana. Hayi fambi munghana, Sathani wa n'wi tirhisa loyiwa. I tarisa timbuti ze hi fambisana. A fambi munghana. Salani kahle khazi na khodini ya n'wina na. Khazi mi khongerisa ni. Ha ta khongerisa va mani va kha kwala. Mi khongerisa kahle. Kuna munhu un'wana wa ta na n'wi rhandza. I mani munhu loyi ka munghana? Kahle kahle ixi ni le ka ni le marhandzweni ri nexe. Tana na wona ka munghana swa ku jikajika. Khazi wa wena. Khazi John. I ri yini ka munghana? Munghana na n'wi lava ene wa ta na ya ka kusuhi na yena nyana a ri na leswi swa timbanga na n'wi ta ku i njhani? A ku na lutho. A nga languti no languta munhu yaloye. Ah, loko ku ri vulavula hi Khazi John ayi va na right ta ku vulavula na yena wa ka hina. Ni vulavuleli na yena. And then na xoko ta ni twisisa vo. Phela laya ni vona nuna wa kahle. Wa n'wi twisisa. Phela John munhu wo rhandza mintirho hi nga hlupheki hi nga pfula na bindzunyana ra tihuku. Wa swi twisisa mara. Eish, ni vulavula na yena ka munghana no kombela na tani le marhandzu masiku hinkwawo na loko ni tlela na imagine. Ni panda tinhloko ni ta ku vulavula na vona Khazi xem. Ni sure va ta ni twisisa ene. No kombela ni tshembisa mindukwani i loko ni ta minduku hi ma 4 i va i ni nikete i ti ta niketa nhlamulo ya kahle. Ho ni famba munghana na leta eish. Africa, Sarafina, Africa, Mina leswaku ta swikelela girl na twela. Wa swi tiva ku boy xa wena xa lwela. I ta famba moyeni, i Ushimama Xana yo fona u nge suki kwala fonini. Ndawini ka John. Ahe. Njhani ka Solani? Kona njhani ka? Okay. A nga ta kona la xiluku. A nga kona xiluku. Eh. Oh. Se ka John why swibyi leswi swi ri lawani ka? Swibyi. Ah, lahlani swibyi. Oh, one thing class. Eh, a nga kona xiluku. Ya, na swi vona ku a nga kona xiluku. A ni ta pfuna ka John. Swi hlantswa swibyi xin'wana. Wena ni nga mhani tiro wa vulavula na wena. Eh? Ah, ku na xitlakati xin'wana ka mhani. I Xi nyangatsaka. Xilama. Xin'wana va nge hi xo John. Ku ndeka. Xi busy na mina loko ni huma xa ni landzelela loko ni tshamile hi Xona xona. longa swibyi leswi ta ku byela. Sara. A wu ta ni byela hi munhu loyi a vulavula yena. La ku famba la ka rhwalela swilo leswiya. Oh, a hi fambi a rhwalela swin'we, hi nga fambi a rhwalela swin'we, a hi fambi. Ona swa ku swi famba. La ku famba. A lava ku rhwala bo a na ku famba na famba kahle kahle. Hayi, a hi rhwalele swilo leswi ku sungula. Na famba Ku hisa futa leri nga na rona wena ka siku na njhe wo ka nga tirhandi. Na famba Solani, na famba mina. Ni ya kerekeni kahle kahle. Ha, John, serious? A kerekeni ni vula ni ya ku tirheni ni ya kuma ntirho kun'wana halawani. Na famba. Mara ta ku vhe ya kerekeni na xiluva a ni na mehe leswi a hi tela swona mina na xiluva. Mina Solani mina famba mina hala ntirho na ku tirheni halawani na famba Solani. Guys, ku endleka yini hi John? A ni mi byelini ka mhani loko i John xin'wana xa xitlakati xo rhandza ngo swilo. Wena ku xitlakati wo fuma mali. A swi na mali xi xexo. Ah, munhu Xi hava peni, wo fuma mali huma ka yena n'wananga. A ku na future kwalani. Na me vhete yi byela ku a Ya, wena ni swi ka fuma mina a wu qualify wena. Huma ka yena. Mara loko wo fika yi ni pfuna ku sweka ka n'wana. Ah, mhani sweka. Hi sungurini. Ya, mhani leswi. Kambe wena wa vulolo. Ni nga la batlela ku tleleni. A swi sweka swona. Ni swi kotile. I ri tani? Eh. Mi ta byela ku tlela. Misava leyi mane yi tele swihundlo. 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 Milo sababa Munu Ihanya ibushisa mgana wantisa kuhaba Munu Tiso ihaba so milo sababa Munu Ihanya ibushisa mgana wantisa kuhaba. Mete mi ku kele. Ah, ni karhele. I korhele yini? Ah, swilo hi ri ni khe ni kelela mamati. I kelela mati xigubu xin'we. Ah, ni nge swi koti. Xigubu xin'we. Dyambu hinkwaro hi humile ku ya kelela mati. Ah, hi ri ni khe ni kelela, ni khe ni tlakulela. I tirha yini mara wena? Ho tirha ku famba masiku hinkwawo ho famba a wu vuyi na nchumu u vuyisa sweswi. Ta sari ta vuya kelela. Ta sari loko a vuya khome swilo lawa u vuyisa sweswi loko u huma ku huma ka wanani mara ku faneke u vuya na swin'wana. Ni khe ni pfuka sweswi tala mi khe mi la ku baka namuntlha na kelela mati na ni nge swi koti. Namuntlha yi tsandzeka ku kelela mati. Karhele ni la ku ti humela. Swibyi hlantswi? Ah, ni nge swi koti. Ta sari ta ya ndla yini yena? Jor. Hi wena mngani. Eh, Kumza. Ah, eh. Ku endleka yini? Why i ri la? Wo tirha? Antiri ni tshama kona. Nda ka. Osh, ni ndo la ka wena ka min se movha la khawaxi ka ni nge hlweli ngopfu vo. Sir loko vuya la ya vuya khome ti-plastic i ta ya dorobeni a n'wi twangi. I ta yana mi ni ta vuya na to siku rin'wana. Ni karhele ni nge lunghi. Na hloleriwa mina sali mina maxaka. Swi loyini. Ni karhele. A ni nge byi dyi. A swi na mhaka ni ta dya. Loko vuya na nyama luya yo oxiwa luya a nge ku a nge ze hi ku phemerile. A swi na mhaka kwala ni nga ta dya kona. U ya matini a vula ku ndla nchumu loko u huma u vuyi na nchumu. Ni karhele khale ni ri ku tlakulele ka mati. Munhu va nga tani ku tlhavi night leyi ku a wu la ku ndla nchumu. Awu Masaros n'wananga. Sarasara. My only daughter. Ina ka mhani. Misava hinkwayo jikelele. Vona swilo n'wina. Hayi n'wina wena. A mutani kwalano. Vona. Hayi na kombela nga pfuni nchumu yaloyo. Sweswo dya mi nga ze mi vilela no nyahlanyana switsongo a ni mundzuku ya dorobeni. Hi ku nga ta xava sweswo. Bareni mari vuyisa sweswi. Bareni mari vuyisa sweswi. A tshama ni vulavula switulu laha. Ni ku tshama la tshama la. Hi munghana. Hi wena. Hi mina munghana ka mina. Mara munghana wa mina ku ndleke yini wena xapu ni ku tiva i ri cheese boy xapu kahle kahle. Tshika sweswo munghana ka midyambu ka mana ku dyambu ra hisa la kaya. Munghana jesi lera kahle. I xi vona ka nsiya movha a khawaxi. Ende wa vona nkarhi wa ni ba kam. Na wachi ya kahle. Mzi wachi kam nga vulavuli wachi kam wachi leyi kahle kahle a ni tisela wena loko ni nga ku kumi la ka wena ni fike ni babele ende ni kuma la ka n'wina xapa ka ha ri kahle na nti ku pfumala na roof munghana ka wachi ya wena ya mina. Danke munghana ka munghana wa mina munghana ka mpi. Mileme ya vanhu. Ala ka ni marhumbi ka munhu wo tshama ka malume. Ndza ku ni nga vi xape munghana kahle kahle. Ntwandzala ka. Kahle tirayini. Mzi. Wa swi tiva a ni vona ku byeri nkarhi luwa loko ni ku ni la ku chuna direct IT yi ve va xapu se ni deal hi programming ho program leswi ti code leswi swi tiva leswi roboto hi hina hinkwaswo ka swi nga ri khale ta vona ku ni nga ndlela na South roboto munghana wa mina wa swi tiva. Ntwandzala munghana ka vona ke a ni wo vona kara ya mele khawaxi loko ho xexisela ni ya ku bayela swakudya then ni ta ve ni vuya ni yi koleka i twanyana movha ya mina kambe ni ta ve ni ya ku khandziyisa movha ya mina yi la ku ndzi ku yi kasa kahle kahle munghana ta ve ni ku yela na 12.5 na mugayo. Mani, swilo swi ta ku cinceni lana. Swilo na ku mi xavela na tikwaikwai mhani mi xavela na 2 piece. Mi mbala duku ra kona ni languta njhani wena. Ho kota swi sweswo. I tele swi sweswo. Nchumu na ngala ku sweka ku kamata ngala ku i la ku tirha yini wena. Ene swo hlamba swa mina ku swi la ku famba, swi la ku famba. Hambi kwiwa kwini swa be swo hlamba namuntlha swi tirhisiwe sesi. I ta vo plan ku endlisa ku yini. Yini bayiza ku tswala. Ha ta hlamba ala njirini. Tisa ti plastic no xa ndlwini mhani. Okay. Swi nga ze swi huma moya. Ka swi vona kahle. Ka ringeta a wu xavela nchumu. Ni xavela nyana alowani. We. Ni ta swi vona. Ma swi tiva musi. Hi. Ni va tshama mkheni namuntlha ke. A ku te ku busy mhani. Sweswi ni ka laha. Bro. Wa mi teka nkarhi wo so phela khale hi fambini ndhawu leyi. Khale plus wena ni humbini i rhange a hlamba hi munghana. Phela mina ni munhu wo hayi. And then veni ka ranga misisi munghana ni ku byerini. Na the driver leyi. I dya wena na munhu. The driver. It's a driver move. Ni tshama drive khale munghana ni swi koti kahle. Ta dyondzisi nga wari. Ni ya wena. Tsatsani Tata ka la bona e vulavula hi nyama nhloko ka moya nga fi ya dya nyama nhloko e Tsatsani hi munghana. Hi munghana. Yo bona ka va ta ndanda njhani. Ni fanele a xayi ni no de ni pizza ka. A swi ri na meta damani. No de pizza. No de pizza. Xitututu xi ta hi kumanyana leyi. Wa vo laniwa yi ri no signal. Se hi ta landza pizza wa vo. At least hi va right. Hi massage ngona mina ya wena. nga yi chavi ka mi vona wa yi vona ku yi famba njhani. So ni munghana. The way kahle kahle munghana wa mina kahle. Namuntlha hi wena ntsena munghana wa mina hi wena na yona kahle kahle. Ta chuhisa munghana ni famba ni ya le. Ya le i fiki jika la loko fika la munghana. Wa yi twa yi ba kahle. A wu li na yona ni. Wa yi twa yi vulavula na wena wa yi twa. Ti kahle munghana. I dya wena namuntlha. Yo suvelela kunene. Deep. Famba ni ya le. Ya le. Va straight. Va fanele yi jika la mara nga jiki la hi ta jika le. Ti kahle munghana. Ti famba kahle na nde. Mara munghana so yini na. Ti famba kahle. Kahle munghana vona kambe. Relax. Ni ya kwihi? Ni ya le. Jika la. Le. I nga rhurhumeli. Jika kahle, jikisa xi driver phela jikisa. Wa hleketa phela matsonga mfo, a yi nga lavi ku twa nchumu mina na wena. Mfo, mina na wena, that's why ni ku byela mina na wena. We are brothers from Pantuke munghana. I dileda. Comfort twana comfort mfo. He munghana wa ta loko ni tshamile ni khape la dayideng. Nga ku ni ngo fika ni tlela ka dyona so. That's why vafana va laha kha waxe va di languta va yima va nga heti na. Wa vona munghana wa ta hi fanele endla njhani? Fanele ni ku faka swilima na mani. Va kombele munghana kam. Wa vona wena swi nga la, wa vona phela wena ni. Lele xigela o tlhare kwihi na mina. Kule blind. Va nga vuli sweswe mfo. Wa mfo, hi wena u ni pfuna ka swo tala munghana wa nkhoma. So obvious loko no ku faka swilweni munghana wa mina, progress yi ta va fast. Wa nkhoma. Munghana. Ya kule munghana. Lexi xi ndlela munghana lexi. Vona munghana wa vona lani ene business download ti link tin'wana ta ku i join company liya wa vona. Se na swi tiva ku wa require ti qualification ta wena ti straight. Wa swi tiva munghana ka comment ya wena yi right. Ko tsandza hi mintirho. I nga wari. Ani va ri vutomi i connection. Munghana. So obvious munghana wa mina so swi i nga kuma mina ku right. Wa tiphina fumani. Tiphina nchumu. A swi koti. Tiphina njhani? Mara ntwa ndlala kam. Hi leswo i dye nga heti musi. U ta teka ndayina. Leswiwani. A ku byala madyambu leswi la na madyambu. Ta lava swa nyama kam. Titimela kam. Va xavisa nyama nhloko ala. Ta va ya ta xava nga wani. Ni na ba 69 kam. Ka munghana va lavula ka pregnant wehe faka chomi 3 months swa ku tsakisa na eya wa tsakisa sweswo ku ri ku wa swi ta ku na vanhu vambirhi chena wena kombela u menemene van'wana mara hama ni ngheni kati yeleyo ni kazulu swi chomi wa nga suki ke hikuva ni wa swi ku wa te mpela ni menemene a wu swi wena munhu swi endleka swi sa Se swi ta pfuna yini ni munghana wa nchumu swi ta pfuna yini ku i nyimba then nga swi tivi ku nyimba ya yisa ka wena advice timhaka ta ku ni fanele ni chuza munhu ni tlanga wun'we leyi ni nga ta lumbeta yena ku tlula ku ni byela ku ni susa. Se loko n'wana wa ku hlupha a rilarila a laya xivongo ni ta ku pulani ni ta ndlisa ku yini ka chomi susa kunene ka no susi sweswo ati a wu na miehleketo ya kahle wena na wo a wu swi tivi ku hlamula yini ta wu yi ngheni sweswi wa erini ni ta susa ni ta susa. Yi wa xavisa na wena yi amukatla mpfuni nchumu hi mixengi susa kunene sweswo nge swilo wa hala ku enjoya wena nge blessa yi ri kona 9 months hinkwayo mierini mana ha tingheni ke chomi we hi nga ta mpfuna wo famba ekaya wo famba ni vhele ntirho wa wena ni tirha ku kombela hi swona na hi ngheni swona salani a ni nge heti sweswo vulavula swilo swo twala ni ku byeli ni ku mina ni ta lumbeta blessa n'wana mina kota ku kuma swilo hinkwaswo swi wena swi pulana swilo leswi and obviously yena bless ni nga swi pulana swilo sweswo na wena vumbhoni bya swona kasi wa swi tiva na wena hikuva ni hlangana vona na madyambu lowun'wana hlangana hi nampundzu ke loyi a nga yena mina ni fanele ni n'wi tivisa ku yini hayi wena na ni byi swilo sweswi ni vulavulaka swona ni kombela ku nga ha ngheni a wa yingiseli ti-advice ta mina famba famba yekeni famba Kacho kasi mina ni nga endla swona na hi mina ni nga ku rhuma ka chomi ku yi ya vanhu vambirhi nga swi tivi ku van'wana famba hayi ta famba mara leswi swi nga ku hi swona vanghana vo ka va nga pfuni nchumu yes. Mara vona mina mina wa so na John. A ni tshembi ku na n'wansati loyi a nga ta ni kala. Byelu nga ri mavhenda na vo practice na byin'wana byo nga twala endoda. N'wansati wena mina n'wankhomo hi vokokwani va byela va ku we before va nghena hansi va ku we na loyi a nga ta ala. Khoma luya. Khoma luya. Khoma luya. Wena ni ndzana vakokwa wena. Joe, what's up? Nxapu wena? Ah, na mi nxapu mani eh. Loko ni vona so ni bebeza. Vito ra mina Thabo, Thabo Sylvester. Se ni ta wa ni tela wani xirile mama ka eish va ta wa ni tata eh ene ku mina ni ku wi. Oh, swi ni pfuni nchumu, ke ni ku byela ka. Eish. U tata ka mama ka. Ene le kaya ku na n'wansati ni nga ta ku hi ku na munhu hi. Tshama na magogo le kaya le. Si. Che, swi eka Thabo. Ka wena hinkwavo lava nga tala laha ya tate mina loko yi langutini twa hi ku ni type ya wena kumbexana. Sweswo swi vuriwa khale hi sweswiwa sukela ku i chuha. I nyika chance ku vona ku khomele. Mara loko ti languta ku i brime njhani? I ti ta hlamula mina i byela ku wa tala. Hayi ku brime nga vuli ka. Ta basa ni va swi ta ku swi na minkarhi swilo. A sukela sweswo ka bebeza ka. Ka ni tala so. Joe. Zama van'wana. Khizama ya matsolo. Xi, yani, nga ni hlule mina ri kumbe ni yimisa swin'wana swa serious ni hindza mina. Kodengre ya bani. Ene la sona. Straight. La sona straight. Adulu. Akala kada samele meya ko drinka leyo. Ah, o drinka yini wena? Kumla wena. Ifambe njani bafana kiti? Fast. Ebambeni lo. Njani murula ko drinka. Ani mure ya nga fambanga e ya fambe. Ifamba riesho kokwana ni nga vona kona. Eh kazi. Ah, mpfukile ka kazi. Ah, mpfukile ka. Nka mokushara sikhakhani kaze. Sikhakhani sa rand. Nga kazi ngande kazi wa mina. Hayi kambe ngathobi mina nde wena hloko ikoli hayi. Ya fomula ko mu amukele ni pfuneni kona nde kumvulavula nde kumkumela. Mani. Mara mwana. Mani. Lo ngamtemi. Ya. Sara loyi. Mwana n'wana mina. Munhu wa mina Sara loyi. Mfumo nga n'wi tolovela munhu wa wena Sara. Loyi munhu wa mina loyi. Aniguranza ngofu Marita Olomulabela munu bangana bawe Aniguranza ngofu Marita John Aulo Swilo ve mbyeleni ku wena i lo biwa hi ku ve khilandzelela Sara. U ta sula wa ta exi. U nge swi twisisi wena na. U ni kela mati ni ta ku kandza ke u ta kota ku swi twisisa. Musi na leyi jara tirha musi. John? Loko a wu lowa laha a ku ta va ku khuhleke kunene mara hi ku xiluva i vula ntiyiso ku i biwile se na mina na swi vona ku i biwile. Kahlekahle we wa yi ri so? Yini? Vone i fambe ya beriwa Sara. Sara loko a nga ku rhandzeki. Hi ri kona hina vanhu lava hi ku rhandzaka hi teka ku ka wena. Ni ta vula ku yini ka swona? Ni vula ku mina na ku rhandza ni telani ni ta ku kandza ka laha ka mhaka yo ka nga biwangi hi mhaka ya mina. Ni No, ni vula ku va fanele va ku be swinene i ta kota ku vona laha i rhandziwaka kona. Swona phela mina ni ti lavela munhu. So. Ni ti lavela munhu wa ka na hi muti wa tiva. Ni ti lavela munhu loyi a nga ta ni rhandza na mina ni n'wi rhandza hi hlayisana. Se why ku kumeka i karhi i landzelela Sara? Swi ni bisini. John, hina van'wanyana hi kona hi lava vanhu lava va nga ta hi rhandza hi va rhandza. Swi ni impela hi nga ka muti na mina. Ni nga tsandzeki ku maka muti na wena. Ya ta ni nga ku tirhela ni nga ku endlela xin'wana xin'wana ni nga ku hlayisa. Ni ku byela i nge siki. Ni impela ni nga ngetela na mintirho leyi ni yi tirhaka ni nga famba ni n'wi endlela swilo hinkwaswo lani impela nsati wa mina. Ni nge tsandzeki ku va nsati wa wena loko ku ri wena i ta tiyimisela ku va nuna eka mina. Ni ta va nuna eka wena u tshembeka ene ni ku rhandza ni ku hlayisa ni ku protect. I nge va landzeleli musi va Sara. Nge va landzeleli na ku tshembisa ka. Ni ta na pain ya swingungutanyana kumbe ku hakanyana. Na u cheka la mbedweni wa kona swi ni ku cheka cheka na hlamula ka kona. I right man. Xapu ni ri hayi na ta ku nghena breakfast ni baby vona se u pfukile. Na ni pfukile baby ka ni fanele lunghisa business rin'wanyana wa swi tiva munhu a fanele nga tlela na. Kasi basisa yini laha ka? Ya ni ri ni ta basisa ndhawu mi hleketa mi tele tolo tele lorha. U ta va ni. U ta va yena ni. Xitshanda sa mbilu ya mina wa tiva. A ta loko ni tshamile u ta loko ni pfuka sweswi loko baby yi kwini ne. Ni lori ni norho yin'wanyana kahle kahle ni a na ni ku hlamusela se loko ni pfuka ni nga ku mbedweni baby ne va ni hleketa kahle kahle wena ku rhandza ngopfu baby serious. Wena ni wena ku rhandza munhu wa mina nga vona ku lovola 100 times nga vona kahle kahle ke tihomu ngo ti vo ti ta ti longolokile ka n'hweti loyi i va ti vona ti nga ri na mukhayimi baby ni ni fanele no phinda malovolo hi wena baby wena serious wena ni no ku rhandza Mara nga ni khuntisi John sometimes ni twa nga ku ta nsiya wena. Wena lexi wena wa mina. Mina ni John wa Solar. For sure. A fanele cinca na vito kahle kahle ni ku John Solar. Wena la ku endla nhleko. Baby, what is this? Ku John Solar. Wena wena Solar John. Yo. O nga tekeriwi wena nga hambani mina na wena. Forever together. Ya na wena nga va pfumeleli vanhu va la handle. Serious, baby. Loko ni tshame na maditani forever wena u ri one. Forever baby ti ri one. Makuzeni ku rhandza ngoma ta mina exi va tiva. Na khensa baby ni kombela nga nsiyi ndyangu wa mina na wena wu kula. Ani Lucia wena. Oh, no sure baby. Ta tshiki na leswi a tshama hi hungasa. We will order outside. Forever mama ari one. Forever baby she ri one. Forever yena ari one. Swaku wa ni jolela ani ngena. Swaku ye u famba vusiku ani ngena. Swaku wa ni chitela ani Maturama i flop wena xapa nga loko no byala mfano hi boy. A se ku ndleka yini munghana Swa mabyala manyana. Wa vona mina loko ni nghene ndhawini ni fana wa swi tiva hinkwako ku ri ku boha xilala wa info card wa vona mfano se wa bayizisi. Eh brafuza. Kasi a loko nuna. Phela leswi wa xavela wena la. Hi wena a juice ya mina straight phela la ka vanhu lava nga la hinkwako. Wena nga ri dyisiwile. Mfano loyi. Ah yena loyi dyisiwile. Serious. Ah swa mabyala ma swi rhandzi munghana ka mo swi tiva. Oh, kunene ka. Mina ngo kuma kholi nyana wa vona swa mabyala. Afani. Kumbe la mfana wa mina kona. Mara loyi tisiwini loyi xava. Loyi. Wa vona mina ngino kholi ne. Right phela madam anga swi mabyala nga twana na swona. Kholi kuma leya black. Wa vona kuma kholi leya black straight leya. Mara fa loyi flop loko ni vula va ri he mina hi ku mina ni a chuzela ka njhani kapule hinkwaswo loyi. Hayi mzani nga dya nchumu we mhani lowo ni khongelele munghani i mukhongeli mhani loyi wa khongela ku dyiwa xikhongelo loko a ku a swi a wu sweswo na nkarhi wo fukuza nga ha ri na wona mfa loyi xapa. Hi ta tirha munghana ka tirhi ko va ku munhu i fa a balasa swilo fa i va muphela munhu ende a nga va ku rivala wo hleketa nguva luwa wona a wu fa hi mhani loyi a sala. Swi helele ku hayi la numini ka uma njhani la numini mngani xi se xi ku pisa blind xilo xa abuwa la kufa hi loyi a nga ndrwala ni karhi mhani wa na n'we ya la ku n'wi vona no n'wi vona musa munhu lava ngopfu n'wina mi yisa mali mi nga heti ni ri sweswi na solani hi munghana wo solani ni khoma kahle ngopfu right na nga na stress luyana nga u voni na byala a nga byi lavi loko no nghena nkhani wa byala ntsena wa kwala. Hayi na swin'wana swi nga nghenelela loko ni vula va ri sweswi ya swa fuza arezi andangi swa fana loko no va ni na Sara a mi ta tshemba ku ni dyi. Kasi wena masiku lama na loyi wa mi vanghana a vanghana ka nchumu lowu ni telaka ku lomba buruku wena drama wena wa wu tshembekanga we ntiyiso hava kahle kahle na foni ya wena munhu a za a ni tela ka ku yena i lava ku lomba mpahla siku loko hi vulavula siku loko hi fambe hi vulavula hi te yini mina wena a ni twanana ni a wu tshembekanga wena so why i fanele kumeka ku i tiya leyi tekeni ka un'wana a twerisa vusiwana ka nchumu a ni ta ndlisa ku yini kahle kahle we menemene wena ni ku vone khale no zama ku khodelela wa wu tirheki wena ni vona yini ni mhaka ku ni va ni lombe munhu mpahla ni vo swi twala naswona ni va bebulana ka nchumu na ku boriwa na mina vanhu a la ku boriwa na hi mhaka yihi hi mhaka ku i ku bambisi njhoni kahle kahle wena wena ka team yini le ka team wena mina ni ri vona va twala le ka team yi wena wena menemene wena ni ku vona kusuhana ka swi sungula kwala ka munghana loyi nga ka nchumu hayi wena nga ri borha mina wa ri borha so kahle a la ku boriwa wena wena ka munhu wa fana wena wena jelezi ka vanhu loko va twala va fanekele nga ha vuli mina suka. I love the way you look at me. I love the way you call me Papa. When I'm Mina, I love it, yeah. Oh baby, katamina, nitakushabela ringe, nitakushabela xingwavila, yeah. Honey, happy baby, nitakushabela ringe. Honey, happy baby, nitakushabela ringe. Honey, happy baby, oh, nitakushabela ringe. Honey, happy baby. Honey, happy baby. Honey, happy baby. Yeah, yeah. Ayimburi ya mina, ayiwiti jambilo, ayiluva jamina, ayimakoti wa mane. Kasiri ya kuchukela. Hayi wa Sara wa nyangatse mukabukabule ya vana va yena. Ni mubyerile. Sara n'wana n'wi u layini. Famba ni kombelela hala ka lendle sweswo. Wa ta la tiya ka la ku kulima ka swona na kahle ni twa ni nga ku ni khomi swi. Mlava nhlava u ni kombe chicken ni endli sweswo. Swo fana ni le ku secheni ri na mali ni yi voni lana laha ndlwini le ku lavela ni voni mali. N'wana n'wi sari. Sweswo ka wena ka ni ku byela ku loko u fambi vuya na swilo sweswi nge yi pfumala mali sweswi pfumala mali ya chukele. A ku right, mani famba ni kombe machukele mina. Famba wena. Sure. Wena nga teka yo mali ya mina ni veka 20 rand laya. Ni ndla yini yo? I ta swi tiva hi ku swa ndleke ya va dizini va ni ho tsandzeka ku va ku dizi. Kumbexana va dizini va ni teka mali ya n'wina. Mara famba ni kombelela. Swilo yini? Kumbe ya kolota kwale. U ya ni kolotela xibazini ka ngolweni mali. U lava we Sara kasi i ndla yini hi chukele masiku hinkwawo dya mukapu na n'wana wa wena. Lati swi ni khomi sululwana na swo dya a nwa swona sweswiwa. Hayi mativa manani. Swilo yi nga wesana. Ka we mani. No. Swo yi ta ka vona swi swa wena ku yile. Swilo yini? Swo yini swi ni n'wana. Swo yini ka we? Swo yini? Tana mati na chukele. Chukele ri nga kwini? Tana mati ya nene ke. Hi rivele ku hetile hina n'wana wa swo yini sa? Saro, Masaros. Vona mina ka. Vona hi mhana wena ka wena. Hi la. John mane. Ni vone John a ri na Solani. Ene a va ri ndzeni movha swi va tikomba kasi timhaka ta vanuna. Mi nga rivali ku John a fane ri wa mina. I ndleka loyi a nga famba n'wana mara a ni i ta pfumela leswi ni lavaka ku ku ndlela swona ku vuya ka wena. Swin'wana na swin'wana mani as long John a vuya ka mina. Sweswo. I swo? Ina mhani. N'wana mati. I swo? A hi fambeni ndlwini. Ku na swin'wana lava ku kombeta swona vhela ni lava magava nga ri kona. Tana ndlwini. A ku na nchumu xa famba mina. Mana wena. Sara, i na xihundla n'wana? Xihundla na xona. Xo. Ntsena ku xa John leswi swi vona ku landzeka yindlu leyi a swi nge humi rivanti leri. Ni xo mhani. Hi John hi hetile n'wana. Wa vona leswi hi nga swi endlela? A ku na swin'wana swo tlulela. Mara ku xota xilo xin'we. Nyuku wa yena n'wananga. A ni ta zama. Ku laveka nyuku wa yena. Nyuku ntsena. Hi heta hi John. Swo fambisana yini ka mhani? Xin'wana hambi i xa xi mbalaka mirini a nga a xi hluvula. Hayi lexo tlhela xi rhanga xi hlantswiwa loko xi suka miri wa yena. Yeah. Dollar Cream. Yo, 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 yo. Mr. Do It All. The voice man. I'm in la vela chiduda masebe. I'm in la vela chidudo. I'm in la vela chilenda masebe. Yo, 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 yo. I'm in la vela chiduda masebe. I'm in la vela chidudo. I'm in la vela chilenda masebe. Yo, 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 yo. I'm in la vela chiduda masebe. I'm in la vela chidudo. I'm in la vela chilenda masebe. Ni dollar, say hello dollar. African woman, call me dollar. Hey, I love you all. I go call. Ni nikiti nambara, dollar go call. Pela dollar, uranda lava timanyana. Pela dollar, uranda lava tsukanyana. Dollar, uranda swilenda. Van'wanyani va ku ni randa swidudu. African woman, va ni confuse mane. African woman, va ni hlanganisa nhloko ya n'we. Phela va kahle hinkwavo he. Hayi mina ti lavela xiduda maseve. Hayi mina ti lavela xidudo. Hayi mina ti lavela xilenda maseve. Yo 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 yo. Ximiyela kana wena loko swi. Hayi mani wena. Loko tiva yini? Ku sosereri ya kwini? Naswona nga lava ku jikajika na wena. Wena u li Betty wena Betty yi kahle ngopfu Betty i na a miyela kunene. Nyikiwa mati hi loyi famba. Mati ya kona i ta mo xava n'wana mali. Ala mina mama mo hlantswiwile mo amana munyu mati. Ya i just off ka. Ni lo borha la n'wana no maborha ni na michini wo hlantswa mati hala. Le ka mina la sa. Eh. Ya ne ba ni famba. All right ne. Sawa. Ndakubona mwana swa. Yeah. Okay. Osiyanga ngenelela. Osiyanga. kwala hi nyangatsa. No vuyerini masala magi. Yo, magi n'wananga wa nhwana ri kotsa ra mina. Mi xavela thamuni. Ewa yini a wa wu rhumiwi. Nkarhele ni huma kule. Nkarhela yini? Sanka. Ni xavela data, no ku sendela swinepe swa mina. Ni ri kona timhaka mhani. Timhaka. A ni n'wi byelini ku swi nge ntsandzi xin'wana na xin'wana ta xi kuma. Ni xi kumile. Yo. Wo tlula nyuku, xo tlula nyuku mhani. Nge i n'wana wa wena. Eka xitulu. A endla xitulu, swi ta tlula swa xitulu. A na ha swi vona ni munhu ka mhani. Tshembe wena xibororo. Leswaku A wu ta yi laha John, a wu ta yi laha John minthu. I famba kahle kwalano ta. Nhlantswa wa cheni mara i laha n'wanuna. I yini? I yini? A yi fambi ya kona kwale swi nga kona sweswiya a yi fambi. Hatlisa fambisa milenge. Mina tlhela mina. Saro! Saro! I ta yi laha John, a yi fambi. I ta yi laha John. Ya kona. I really fikisa laha no tlala u tlele wena wena ya le ya wena Saro hi te hi laha n'wanuna ni swilo leswi hi nga swi endlaka swi fanele swi helela laha ya n'wananga a hi fambi a ku na nchumu xo chavisa a hi fambi John kumeka kwale yin'wana go Baby. Hayi man, ta tshama hansi we u tirha ngopfu e. I mhaka swa leswiya swi suke swi fika swi veketela. I vana lava ta badamalani vona filimi lava. Badamalani. Vona filimi? Vona filimi a nhota xin'wana xa ba. A yona leya siku leri ya ma-wrong turn mos. A yona leyi. Masatibisa leswi wa kasi. Na mama lava na xona. Jo? Yani? Roro. Sarah. Sarah. Vito ra n'wana i Sarah. Sarah Mashava. Sarah I love John. Sarah I love John. Zankweje, boro zankweje. Zankweje. Zankweje, boro zankweje, boro zankweje. Zankweje. Ni pele xi le ku beni. I right? I right? Ni right. Yo, no tinga ku kumbexana nga ku lava ku yisa miri so. Xi nga nhloko mi endla swin'wana te. Yini xo khomeka? Mi tena ingani ya yena. Sokisi leriwani ni ta ri tirhisa. Bororo, zambororo. Hayi, vona filimu ni ta kuma mati mina. Hey, nhloko le problem i mhaka ya ku yi kulu, that is why. Yeah. U vula mina nhloko yikulu so la? No bula ka baby. John, all right? John. Right? Yeah. Right. Yeah. John. Bona sokusilelwa. Loko kama Bororo. Loko mfika kaya sokusilelwa. Ndikamsweka. Bororo. Sela ndikashema. Itswatswa. Tswatswa na xebo. Bororo. Mi heta mi teka mthotho. Mi heta mi teka mthotho luwani. Mi heta mi chela sara yona. Mi heta mi dya xevo xexo. Bororo. Mi ta n'wi vona Jona. Jona no n'wi khomela. Jona ta mi hlayisa. Ta kurisa muti wa ka n'wina. Bororo. Ta jikela nsati wa yena. Ta ta tshama ka n'wina. Bororo. Let's go, Jay. Let's go, Jay. Let's go, Jay. Let's go, Jay. John, pfuka, John, nikombele pfuka, John. Unikela mati. John. John, get right. John, pfuka, u chavisa pfuka. Xiyini? John wawa. John ile ku i wini. Hayi mani wena mani u kwihi? John e heta ku wa sweswiwani wena. Hayi mani. Hayi. All right. Hey wena mani. Hey. A ni pfukile mani. Se ri swi endlisa ku yini kasi? A ni nga ta ku vona nyana ni khome yena mali ya timbirhi. Ni va ti 60 mbirhi ni va phekapheka wa swi ta kumela na wena hi ni timbirhi. A wa swi tiva. A nga wa ri nchumu baby. Se fanelana na ka baba. Ta vulavula. Ha timbirhi swa boha ti kumeka ta boha. Ya. Ni vulavula na ma. Ka foni ya mani ya mina. Hayi mani. Twala vanhu van'wana va le ntirhweni va ve timhaka ta business sweswiwa. I fumani ni va na yena sweswiwani la ku endla timhaka ta business vi le ku byela business se la ndzhaku. Se fumani baby masiku lawa. Ni vula baby fumani. What i la ku ni sukela kahle kahle wena. Baby ni ku baby mina ni te fumani ni byela ku i fumani. A ni nga vuli swona. U tata ni sukela ni tshame wona vona ku ni tshame eish. A ku na swin'wana ni nga ta swi endla. A ku na swin'wana ni nga swi endlaka. A ni nga vuli swona. Na swi tiva. We. Nkarhi lowu hinkwawo lowu. A ku koti ku miyela. Wa. Loko ze la ku ni vona ni tshamile. Wa. Ta famba mina. Mina na swi tiva ku hi lwa Sara wa kona. Sara wa yini? Sara wa yini? I vona Sara la wena. Ni ta famba la muti lowu. Ni ta famba. Ni ta ku loko mali ya gede liya gede i nge he ni voni. Leswi swi lava hi ya kerekeni ya khongela. John ni kombela ya kerekeni ya khongela. Wa ta ku endleka yini? Wa yi nga fambi, a wu na swin'wana nga swi busy swo. Wo la ku ni famba. Ni ku siya kahle ni famba. Wa ta ku endleka yini? Wa karhalisa. John vuya hi ta vulavula. Ni vuye hayi. Ni vuye nga famba mina. Kahle wa karhata wena mani. Hayi. Kuna swi twa ku wena munhu wo fambafamba na miri na tinhloko ta va ku munghana wa wena. A ni miti ka. Ku busy. Ni busy. Swi le nga ku kahle se. A ni nge he kahle se. Na mhaka yini se ni nga Ni swona. Swa ni nge he swi na ku hlupheka loko ni hlangana. Hluphekiseni. Mara i tirhi njhani? Nxavu ka wena njhani na? Wa ni vona ku njhani mara xona? U ku wo kahle. Ni sure la nga kona na Sara. Sara? Ka swilo hinkwaswo u hleketa ku va na Sara mani? Ku ta va na vanghana va vona va solana va yi hleketa Sara ka vanhu hinkwavo. Nuna wa mina no n'wi tiva. Ni nge tsali hi mbyana ya mina hambi tihomu ti va ti hlangananini ta muti luwa. Ene lexi ni vavisaka ngopfu Sara loyi i tsutsuma ku tlula Gautrain. Va lava vona va lava tsutsuma. A nga ha na mhaka na ku ndlela dyihi ku na yini kwini a na ha vulavuli nchumu na nuna wa mina. Sali muti lowu va kona ni tshama ni tala ni kuma khadi mina ku ri hambi ni ta ku va lowu makela wena muti lowu ku ri a ni twisisi nchumu. Mali ni na yona. Ntsako wa moya ni hava ni vula n'wanuna. Hey, mara moya wu ta hundza vana kahle. Va lava ku ndzi munhu yana kha nyuhela na vanghana va yena byeli ku ni munhu. Lexi xi ni daku i n'wanuna. A na ha swi vona swona vomu leswi. Se langutisa ku yini ku va kha wa vula ku va ku tsutsuma munhu. Vana kahle ka Solana. A ni rhandza ngopfu mina John. I moya wu ta hundza vana kahle. John u ni rhandza ngopfu mina. Sathana i nsala ndzhaku munghana. I nsala ndzhaku. Nyana sweswi va kahle. Sanyana ku rila ka swona. Xikhazi vona mara. Ka teka munhu wa tekela ku n'wi xanisa hi ndlela leyi mara vanhu va hosi. Ni right. Inge na tshama hansi. Swi vona kahle mintirho. Ni nga ku haka 3 years hinkwayo bebe ni nga suki ka wena. 3 years yitsongo na mina nga vhele ku haka 6 years baby. Vona wena kahle ngopfu we sasekile munhu wa mina. Vona ku kahle njhani baby vona. Jika ni vona, jika ni vona. Ah, munhu wa mina baby. Mina ni order ku swekela swakudya leswi swi rhandzaka. I swekile? Oh, ni lava swona leswi swa wena ka ta mina phela wena wa sweka wena. Leyi tekile ka n'wina leyi ni nga ta mina. Ya dya ekuseni. I xivona ni fonele hi squeeze wa vo nsati wa wena. Solani? Ya. A ni vutisa ku ni na wena na wa vona ni ku ni na wena ni pfalapfala wa vona ni kha ni swi tiva ku wena xapu a wu na mina. I ri wena i tshame i nga ri kona la kaya yingisela. I ri wena i tshame i nga ri kona la kaya and the other day ni tini la wa nkhoma loko ni ta laha wena i n'wi byele ku i ya ka mina i tlhela i nga ni byeli no wena loko u huma hayi ka mbono hi munghana wa to swi mhaka ya n'wanuna na wena xapu i nga ri i le ku flopeni masiku lama munghana wa mina i ngheniwe kahlekahle i lo ngheniwa kasi na wa swilo yini munghana yimanyana munghana mina munghana wa wena kha ku NDC yima mara hi munghana ni leswaku ri swa byala no daka ka i nga nghenisa se wena vulavulelaka swolani yingisela a ni vulavuleli mune munghana ni vulavula life wa vona mutlupu vona swilo leswi nga laha wa vona movha loko ku vutomi bya mina wena ntsena munghana wa mina i nge mina wehe teke mali yi dya na vavasati yi teka mali yi xava byala wa nkhoma mara hi mhaka medeme loyi ya munghana wa mina vona i na ncini hi lo tirha mina na wena hi lo tirha mara i mani ndondzo ya n'wansati munghana muti i n'wansati ka mundini hi mina loyi munghana ni na ncini mina ni na ncini mina ever since ni hambane na medeme ni na ncini mina u na yindlu u na akaka yindlu akwake yena musi yena mihleketa ya yena mali ya wena ka sweswi hayi munghana a ni swi lavi mina sweswo a ni swi lavi mina xava u kombe solani wena a nga ni kombangi nchumu swo ni borha phembe nchomi ya wena mfo hi huma kule mina wena munghana swi ka sweswi fuma ka mhaka ka from Fantuke mfo loko se hi ya bayiseka laha no hi mhaka sweswi switsongo so a mara hi tshike munghana kambe ku twisisa mhaka leyi nona mati ma wena kambe tshika sweswi mara ntiyisi ni fanele ku byele munghana kanete kambe na swi tivi mina khensa munghana kambe tshika mhaka leyo mara kambe tshika mina. Okay. Hey. Hi. Come here. Bona papa. Hayi, wenzana swi na mhaka. Mi ta mi ri njhani papa mfundhisi? Hayi, na hi zamini mani. Hosi yi endle hi tintswalo. Hayi, moni mi ndlela swikondza njhani? Hayi, kambe mi nga ze mi ti karhata mani mabalani mani. Mani matsana i ku matsana mhaka leyi nga endla ku ni kumeka ni ri kona namuntlha leni i ku ni vona ku ri Sontaha wa vunharhu mi nga ri ku vonakeni a tempeleni ya Xikwembu no ka ni nga swi tiveki ku ri hi mhaka ya yini. Se loko nyimpfu ya n'wana ya mina ni nga yi voni tanihi murisi ni fanele ni ti lavalava. Mi vula ntiyiso papa. A ku na ntsako. A ni na wona matimba yo tlakuka ni siya muti lowu ni nga ri ri na ntsako. A ni ngheneriwe. Jesus. Ndzingu wu yime laha ndzeni ka muti wu lo fika wu tshama wu yimangi gedeni lowu. Wu lo tshama papa. Ya. Mativa ku ri eka buku ya Pisalem Xikwembu xi ri xi murisi. Va tiva mikosi leyi nga ta tiko leri a wu yi tshamela. Mina mani nga tshembi ku ba Ni hana mali yo hakela thusanani. A swi ta ku na vuthazi luya. Yena hayi wazama. Ndaba se kokwani va fona ni. Okalo swo ti-airtime swi tikalelaka. A ni mi sendela please call me siku leriya. A ni yi vonangi. A mina 200 nyana mara ku na nga na nkosi ku va ri ku love ba xikwamana ni ha ya thusa na. Loko mi lava ku hi vona ni masiku ya ku hi le kaya na. Nkarhi wu nga na wun'wana. Mi nga ka mi nga pfumali nchumu. Ma tiva ku ri rito leri va vulaka ku rona ri dume misava hinkwayo. Kambe leswi ni nga swi vona laha Xikwembu xi ni kombisile. John a nga ha tshami laha kaya. John a nga ha tshami laha kaya. Xi kona lexi xi nga kona. Ku na mfumo wo karhi wa le munyameni lowu wu nga le ku lwasaneni ka wisa ndyangu wa n'wina. John a nga ha tshami laha kaya. A ni twisisi. A hi timhakeni ta ku ri yena ku na swin'wana swo karhi John i le ku tirhisiweni. Ma ni twa? Xikwembu xi ni kombe kahle ko va ku a ni nga rhandzi ku ni nga suka ni mi byela hi swo ndla ingaku kumbexani ni nghenelela swa mimiti ya vanhu. Ma ni twisisanyana? Mabalani fane hi khongela hi khisama hi khongela swa straight. Ni vona ndyangu lowu mi nga ha ri kona n'wina. Mi nga hanyi kona ka ndyangu lowu. Marriage ya n'wina yi va yi hangalaka swi nga ha tikombi ku mi dze mi nga tekiwa n'wina. Mi ta hoxa ka leya Sara ni mina ya mina a ni swi tivi ku swi tlisa ku yini Sara hi ya swi tivaka. Hi ta vulavula mi ta ni fonela loko mi ri ku teni. Swin'wana na swin'wana for n'wina. Mo fona loko mi fikile. Ri ta hoxa. Avuxeni. Ya, munhu wa le street nga rhandzi ka. I la ku hoxa 1000 na ni 200. Vanhu va ngo 5 no. Mara swin'wana swi lava munhu a nyana swona ni swi ta ku yena na ndyangu na yena. U na vanhu. Mina ni ndyangu na va. Na swi twisisa nyana mara ku fanele mu tsemekela nyana ntwana na yena. And ma swi ta ku loko a za a tala a nga ha la ku famba. Wa nyangetsa i pfalela van'wanyana ku loko a tshamile a nga la kusuka van'wana va ha ngheni. That's why ni vula ku fanele mu nyika chance ku la u kota ku yena. Swa hlangana. Kunjhani ka tani? Hayi mpela ka nkarhi wa sweswi ni da xikhongelo. Ya, Xikwembu xa mina ndzi tintswalo. Ku ri ni va na matimba ni da Xikwembu ku ri xi ta tshama na mina. A Sathane ku n'wi tirhisa nuna wa mina. Va khe swi khethile vekisi. Ha ku ri loyi a nga nghena ka John i nkulu a nga sunguli. Mativa sweswi ni vulavulaka ne. Xikwembu xi ni teka xi ni yisa endhawini yo karhi. Laha ni vonaka mfumo wa vunyama wu karhi wu vutlelana ku ri n'wina na ndyangu wa n'wina. Kambe ku ri na n'wansati wo karhi lowu no ka ni Xikwembu xo ka xi nga ni kombeki yena kahle kambe ni vona ku kokela Mina Xikwembu wa mina nuna xi ta n'wi wisa, Hashem. Jesus. Wa mina luyani lo rhanga loko ni n'wi kuma ni n'wi khongela ni ku Xikwembu i ni nyike nuna wa xi fanele xi ni tekela sweswi. Wa mina ni ta n'wi kuma papa mfundhisi. Mama balance leswi lava xikhongelo kambe ni nga swi tlakuka moya wa mina wu pfumeli ku ni famba ni nga n'wi khongelelanga. A hi tsipeni Xikwembu xi ta hi twa. Mata xirhwala lexi nga la muti lowuwani. Se hi la swona, hi sweswo. Minjhani ka mhani? Ngopfu. Hai. Hi mhaka i loyi wa a ni rivele siku leriya loko ni kha ni vona ku loyi wa siku leriya ni i byelela nsati wa yena na yena loyi. Loyi wa n'wanhwanyana loyi. Mene, mara me ndla swona. Ndla swona ni lava Ku na swakudya ka sala? Hayi wena mani. A wu swi tivi ku swakudya swi kumeka kwini? A wu swi tivi ku fanele swi kuma ku swakudya? Hi mina ni fanele ku ni vutisa wena leswaku swakudya i hetini ku prepare swakudya na hi la ku dya na mhani. Hi ku wa pfuka sweswi loko la ta swi vona. Mara yini hi fanele hi dya yini? N'wana loyi twa ndlela ya mukapu, ti hanyisini hi mpfhuka, i pfuka se ku be madini. A ni karhele. Karhala ka yini? Hi rini na van'wana hi pfukile na van'wana hi karhali. A ma ni tela na mati le handle. I hlantswa yi basa jeke yaliya. Nga nikeli bikiri. Huma wa ha yimile. Loko mi famba mi lava na maswona. Ndzi ci kumeni ka. Mhani ndzi byela ku hawa swi ta phase ndzwalo. Byeli Nga ku nga hoxa na ndeke beke famba na wona hi ku tshama u ri kwala. I jika efonini. Ah, ni ku byerile ku mina. A swo fana leswiya mhani. Oho Jehova Xikwembu xa matimba hinkwawo. Wena n'winyi wa matimba hinkwawo Xikwembu hi vito ra matimba ra hosi ya hina Yesu na khongela. Wena wa le henhla henhla nghenelela exikarhi ka namuntlha, nghenelela exikarhi ka ndyangu lowu Jehova. Hi vito ra Yesu na huwelela laha John a nga kona. In the mighty name of Jesus. Rakeseketekeriba. Mama mama seke. Jesus. Xiyimo lexi nga laha ndlwini ya wena Jehova Xikwembu xi lava wena laha mutini lowu xi lava wena Jehova Xikwembu na khongela ni humesa ni tsavula mani mabalani mani solani eka xiyimo lexi va nga ka xona hi vitweni ra matimba ra hosi yana Yesu Kreste wa Nazareta wena u nga tsaniweki hi nchumu Xikwembu xa matimba hinkwawo a ku endleke matimba ni ku rhandza ka wena Papa Xikwembu a wu tshamanga hosi ya matimba u hi yingisela kambe u nga hi hlamuli rito ra wena ri ri voko ra wena a ri khonyananga leswaku ri ka ka ri nga hi fikeleli na ndleve ya wena a yi pfalekanga leswaku yi nga ka ka yi nga hi twi evitweni ra matimba ra hosi na Yesu Kreste wa Nazareta. Jesus. Ni tshemba leswaku ntirho wa Xikwembu wu ta sala wu ri kona laha mutini. Mi nge ni famba. Mi famba kahle. Amen, haleluya. A ni ku byeriwe ku mina ni hetile wena. Se swi vona. Mama. Yini wena na? Jeketile kwihi? Ah, u hlantswa ku tidyeka mina ya tiva tidyeka. Famba lava leri u hlantswa. Jeke. La ku veleteriwa yona jeke. Ai. Problem wala na vutisa mali mina ni lava. Ni te jeke. John, i jeke lewa. Kama ni kera mati jeke. Ama jeke. Ana ula kama mateka mabone. Jeke, la ku veleteriwa yona jeke. Famba tana mati ya jeke. Wa yimela yi tsakisa na sana mahola. Maggie, ni pfuna swibyi kahle. Ku na swin'wana laha ka ha ri na swin'wana laha xitangeni ka ni pfuna swibyi. Oh, swi loyi mara ku dendeleta. A wu vonisa ta u lo tshama laha ndlwini. Loko u vona TV sa ra mani layani. Se mi endla yini? Na ku mi famba ya kaya mi se ku tindlela se ra makoti la. I ti ta hlomeri n'wanuna. Na rhasa i pi famba. Wena mani. I pi famba swa nyangadza mina. swi heli swilo swa kona na A a swi tikomba nga ka u serious wena ka endla swilo swi tlilina i heta kwala loko na swibyi swi tshamele wena na swi ta hlantswiwa. Oh. Na huma sweswi mi kuma ku basini kwalano. U ta basa baby. Ta basa. Eh, mi kuma ku basini n'wana hi loyi wa yena ku hlambisiwa. Ni n'wi hlambisa sweswi. Ni n'wi hlambisa sweswi. I ta n'wi hlambisa loko u hete ku tlilina. Wa yi fanele ku hlambisa sweswi u nga si heta ku tlilina kwalano. Ta n'wi hlambisa. Ndati. Aye. Jesus. Oh. Benjani mpuku? Ukule mnjani boss? Hayi khona. Eh. Eh, eish mata. Bot John. Ni te ni huma le service-ini ni ku namuntlha no vhe ni kongoma ni ta kwala. Straight. Twi. Mata mhaka leyi ni nga ta hi yona lani i khale khe hi vulavula hi yona na Mhansolani. Mhansolani va le ku vileleni swinene. Mhansolani va le ku vileleni swinene ku va mi tshike muti wa vona mi ta tshama la. Mhansolani i munhu wo tsaka swinene loko va ri kerekeni kambe sweswi a va ha tiphini hi mhakeni ya n'wina. Why kahle kahle mi tshika muti wa n'wina mi ta tshama la? Lexi ni nga tela xona namuntlha i ku ta hi ta vulavurisana na n'wina. Ma ni twisisa? Tshikani leswi mi swi endlaka namuntlha mi le ku hlantsweni ka swibye mi tshika muti wa n'wina lowo saseka, muti wa n'wina lowu nga na hinkwaswo mi ta tshama la. Sevhani purpose ya Xikwembu mani. Manito. Lexi ni nga xi tela laha a ni ku ta holova na n'wina, i ku ta mi tsundzuxa ku ni nsati wa n'wina wa mi nida. Mfundhisi na mi twisisa mani. Ma vona ku loko mi lava ku nghenela timhaka ta mina mi ta huma kule. Mi ta huma kule ngopfu mfundhisi na mi twisisa mhaka leyi mi vulavulaka. Tanihi vavanuna mani mfundhisi a ni ma swi twisisa ku endleka yini na. Ma tiva ku i ncini na? Ni mi tsundzuxini hi xivono lexi ni nga tshama ni mi byela hi xona. Na sweswi na ha mi byela swilo swona. A mi fambeli ka ndlela yona. I nhlolo ya yini leyi? I nhlolo ya yini swa ku endleka yini? Ku tshama ku nghena bibele ya munhu lowa. Mi vona mfundhisi a nghena na tshama mi vona ni ta kerekeni ya n'wina mina. Ni nghena kereke mina. Babe, i nga kwati mani. Na wena ndzi ta vulavula ni wena. Ha ti tshama hansi. Mi lava yini n'wina la? Mi rhambe hi mani kwala? Ni vulavula yini wena? Wena u vulavula yini? A ni na ku xiximisiwa mina mani. Hi le ka hina hatlisa ta ku ti famba. Ta ku ti famba Yesu wa va ni kwala muti wolowa. Jesus. Jesus wa yini? A ku yiwi. Va chele mfundhisi. Hayi, pfutsaki wena. Ni ku byeli ku loko ni vulavula i nga ni hlamuli. Yes. I Susana Nkukulu lowu nga huweka lawani. I hlantswa njhani swi jikweni na Nkukulu kwala? Sis man. U lava ku ni borha wena. Jehovha matimba Amen. Amen. Hayi na ku tshemba ku ri hayi namuntlha loko hi sala hi ha hangalaka a mi ta mi ri kona. Xikwembu xi ri laha un'we kumbe vambirhi va hlanganaka kona hi vito ra wena, hi vito ra mina na mina ni kona. So na tshemba leswaku ndzilo wa le kaya tilweni wu ta sala wu dya hinkwaswo leswi nga kona swi kha swi nga ri swa Xikwembu. Hi ta famba mundzuku hi ya khongela ka mhani Solani, ka mhani Sarina, hi tona hi ku tiva ka mhani Sarina ni a hlanganeke kona hi nkarhi lowu fanaka. Inkomu. Swona, hayi ri ta tlula bya n'wantenyana. Hey, brother. Hey, ta vonaka va yimela bolo. Ha, ni khensile. Hey, mhani Sarina, mi hamba mi twanele ra jali leriwa. Hey, a ri vonaki ra jali. Hayi, mi hamba mi twanele. Mara loko ku ri tshike na ntirho ni se swi serious Fumani. Swi serious. John a nga kona kaya, a nga ha support, a nga ha vuyi, kahlekahle a nga ha ni lavi. Se mi ri i tshama kwini? Like ma tivanyana muti wa kona kumbe ku na munhu loyi mi n'wi tivaka? Ya ka vanhu van'wani va ri Mamiki, Mamiki. Mamiki? Ya Mamiki, nga ku Mamiki maxava loko ni nga hoxisi. Mana swa? A ni sure mara ku ta ku ri vona. Yin'wana yi nga tshama yi duma ku yi dlaye nuna a ha kuli. A ni wa ntsundzuxa wa tiva. Hi vona mhani lava va sonyana so ya. Ya complexion nyana. Ya vonaka yona ya hanya vu Ya yo rhandza mali, yi tikomba yi rhandza mali. Se John ka Sara yi tshama na mani? Obviously Sara. Obvious. A ku na un'wanyana lexi xa makoni wa Sara xitsongo ka John. Last time John a la Sara. I va a ni byela ku Sara xi ri a xi fambi ka likene. Se va tlanga likin'we loko se a humelerile se a tlhela a tshama ka Sara. Swi make sense? Hayi i dyisiwile me masiku hinkwawo ni believer ku i dyisiwile. John a nga ha n'wi lavi Sara ko va xi ku nga kona lexi nga kona. Ende John a tlhela a ti byela byi so. A munhu wo wa swi twisisa. A ka ha ri yena John luya. John loyi u n'wi tivaka? Tanda ku ni tanda njhani ta swi kona. Sorry se ni vulavula hi ndlela yin'wana. Tanda ku ni ya le Mankhombo. Ni ya vulavula na John. Mina munghana wa mina nge ni tsandze. Yo n'wi mi swi tivaka ku sukusela khale loko mi holovanyana katsongo hi ma ni lunghisa. Se ni nge tsandzeki sweswi. Ya, ni kombela ni vulavulela na yena a vuya kaya. And wa ta problem na ni sweswi. Ma vona laha mi humaka kona. Phela a hi mhaka namuntlha. Cheka na yi huma kona mfo. Mi safere njhani? Wa hleketa loko business yi nana yi fola down. Wa hleketa mhaka leyi. Ni kombela ni vulavula na yena nuna wa mina vuya kaya. Sweswiwani a na ha ri xapu ku ri kahle kahle no pfuka ni fini na swi lava. Se movha yi kwihi? Yi kona garage ya ha nchumu ya petrol. I vona loko se xi fina xi vuyisa. Ya ho, eish, ni nga dyi nkarhi a ni punchara yi sale laha va fanele va lava tshembisa ho ni la ku ndleni ya kwale a nga kona. Kombela ni vulavulela na yena ni tshembise mani, ni tshembe wena ntsena. Ka mani. Ni nga wa ha ri ta tlhela va lava. Eish, ma tirhisa hi nambara liya. Ya ni tirhisa ni nge pfuki ni cincile ni ri ni hala wa na kha ni ro kwana xevo. Vonani, eish, na n'wina. Eish, mo hi mi transferela yena ke. Okay, ni ta twa loko yi nghena. Nda famba ni nga ni la hi ndlela. Musi nambara hi yo yaliya. Ka ha ri yona. Hi swona mani. Ende a ni hlekete ku ni vhele ku nyika na mali ya gezi. Na foni a ni yi voni ku yi le kwihi. Ri herile gezi na? A ri helanga, a ni lavi ku mi ta kota ku layita hitara wena n'wana wa mani. Eish, mina mukhuhlwani mani a wu kahle. And wu bini phela, that's why ni nga tshuneli kusuhi na n'wina. Ko va xitori lexi xa mukhuhlwani. Ah, xitori, Munhu baby, ku sukela xitori. tolo na xitori, he, mina mukhuhlwani, mina mukhuhlwani, ku vuya leti, ku vuya leti. Ah, vanhu. Baby, wena wa swi tiva ku na ni chava ku loko ni ya vanhwini ni nga ta fika ni va chela mukhuhlwani. Phela ma business man'wana ma lava ku ni lwa, straight, face to face. Ya, mi lo ngheneriwa n'wina. Phela mhani yi vurile ku a wu vonile mara ku se John ni tisa ku yini? Na swikhatakhata leswi keriwaka. Mina ni tiva ku mhani yo tibulela, a se na tshemba. Boy, mara va xi tshikelela hi mukhuhlwani. Ye, wu xi be ngopfu ka ma swi vona mara. Ndhawini. Ene xa tlela. Ahee. Fumza. Munghana. Munghana. Munghana wa mina. Tiri munghana. Ni kona. Tshama na vona. Mama, ni ta tshama na vona. Tshama na vona. Na va teka xikhongelo. Tiri munghana. Shepka. Ntsena. Wena Brahmin. Va ta ni vela phachara yana kwala. I vele ku hot vele hi ta ni ku vona ka. Eish. Okay. Na phachara yana ni veke yi sala le patwini. Eish, a te yi hlangane na ye movha liya. Eish. Ni nga ku karhele. Tola ni ya Polokwane ka mina va nga la stress movha liya mara. Eish. Mo hi mi xeweta ka Godfrey mi ngo va mi nghena mahungwini hi nga se mi xeweta ke. Sorry. Wena ye. Khale nga vonana. Eish, khale. Swa boha vele mahamu ka. Phela ku ze ku hela, phela nga ku ni xoko, se swi na ma 8 weeks, 2 months. It's been 2 months, my friend. 2 months. Mara mali yi le ku endleni. Business ri le ku Business ri le ku endleni. fambeni. Ka John ka yimani va xeweta ku sungula mi ta bula. Va xeweta. Xe, mpfuki ka Godfrey. Pfuki ni njhani sikona? Pfukini. Matimu vanhu va kahle n'wina va twa kahle. Hayi vutomi. Mali. Mali ni munghana. Yo. Munghana xi le malini. Ka baby ma a wu tirhisi n'wana mara u ngo n'wana loyi le ku. Xi na mukhuhlwani, va na mukhuhlwani vanhu lava mina hi munghana ka. Oh, Va kahle vanhu va mina. Se na lexi xa wena. My family. Mfana wa mina luya nde. Mfana wa mina munghana ka. Se ndzela yini i ri ku famba yini namuntlha? Vona nyana munghana wa wena wena. Ta famba yini munghana? Vula swo tala leyi u swi twisiseni mara leyi swi twisisi kahle wa vona. I ku mina wa yi tshama ngi teka nkarhi wo leha so hi nga vonani hi ri kona hinkwenu. Munghana. Ende xinghana. A ni busy munghana ka ku swi swa swi na njhani na? Ku na swo tala swi cinca wena ka business a wu le corporateni ku ri a wu kona kahle kahle ho va ku hanyahanya a ni swi tivi ka yona kahle kahle munghana ni byeli kahle kahle ku va yiwe ho va na probleme a la khumba mhaka ya muti vona sukele muti sukele nsati sukele n'wana sukele movha ni movha wa wena laha yi ta dyana hi makondlo laya ni guiding leyi u ta ku yi lava yini cabaret ene u ta swo swo tshama kha ni yisa ka service wena masiku lama i rhule ngopfu munghana a hi wena o active kahle kahle i nga ri loda swin'wani hambi i lo tisiwa kumbe swin'wani mara ntiyiso mfo mina ni tshama ni ku ta hi tikona lexi ni tsakisaka obvious i tshama kwini wena hi le ka wena laha hayi ka nga ni byeli sweswo swo hi le ka wena i siye muti i siye kun'wana i siye na nsati i siye swilo hinkwaswo leswi mina ni tshombo ni ku byele foni mi ku teti khona minchomi ya wena and also mina we suka kula mi no ku bayizele foni minchomi ya wena u ta baya fuma loko kwihi ni bayisa ya wena baya hi le ka wena na nga ta ku tolovela baya ka wena na Wena wa swi kumela timani huma kwini? Wa famba. Hi mfo xo sungula xi ni nga ta ku bayizisi hleketa ku fana Mi ta mi ri njhani papa mfundhisi? Hayi na hi pfukini mani mabalani ngo vula n'wina ku minjhani? Hayi hi pfukini. Mi kuma na ha ku heta ku nwa juzi sweswi wa mona mi ndlela juzi. Ah mani mabalani swo yini? Hi ni le xikhongeleni, tiva le xikhongeleni. N'wino hina hambi mihleketo yi se kwini? Ah hi tshame rivele. Hayi mani mabalani leswi a swo sungula leswi. Swi leriya mi te hayi ka mhani lava ni nyike makhekhe ni dya namuntlha se hi swin'wana hayi. Me ni tshama ni rivela ni swi tivi mihleketo yi va ye kwini ende loko ni tlela kha ni ku kambe minduku ha sungula mara loko nampundzu hayi mara xikwembeni xo xi ta mi rivalela kambe tanihileswi hi nga sungula siku ra namuntlha hayi to va hi continue xikwembu a xi mi rivaleli. Amen. Swi famba njhani mara mani mabana? Papa mfundhisi a na loko ni rivala ni ze ni dya n'wina swona swi fambi a nge loko vuyeni byona a ku fambi nchumu a ni tiku hambi me yesu lowu ni rivala kumbe njhani. Hayi a nga mi rivalangi no rito ra xikwembu ri ri a ku ri entshungwini wo karhi laha Yesu a kha a famba kona a ku ri na vanhu vo tala lava a kha va navela ku khumba Yesu va navela ku khumba nguvu ya yena hi ku tala ka vanhu a va n'wi khumba van'wana kambe a nga endli nchumu ku va na n'wansati loyi a nga n'wi khumba hi ku pfumela kambe ripfumelo ra yena ri endle leswaku loko Yesu a twa khumbiwini a swi twa ku na munhu wo karhi loyi a nga ni khumba. N'wansati rito ra xikwembu ri n'wansati loyi a ri ku xanisekeni hi mavabyi for nkarhi wo leha mara hi ripfumelo ra yena the way ripfumelo ra yena a ri xiswona i te loko a n'wi khumba mi nga rivali ku a ku na madzanadzana ya vanhu ka madzanadzana ya vanhu va n'wi khumbini a nga endli nchumu u n'wi khumba a nga endli nchumu kambe n'wansati luya hi ripfumelo loko a n'wi khumba Yesu a swi twa ku no hayi ku na loyi a nga ni khumba la so namuntlha a ni ta ku loko hi ya khongela hi ripfumelo ra n'wina mi ya khumba yi nguvu ya Yesu ku ri laha swi fana loko mi tlhontlhe ndololo ya Xikwembu a ku na ku xi nga mi langutisi so hi ripfumelo namuntlha mi nga na rona hi ya khumba nguvu ya Yesu. Yesu namuntlha i ta endla ku cinca na mi tshembisa. Amen, amen. Hallelujah. Amen. Rito ra Xikwembu ri ri voko ra Xikwembu a ri khonelanga leswaku ri nga tsandzeka ku mi fikelela na ndleve ya xona a yi pfalekanga leswaku yi nga tsandzeka ku mi yingisa. So namuntlha loko hi ya khongela ni kombela ku ri hi ya khongela ehenhla ka marito lama u Xikwembu ni khumba nguvu ya wena i wena i te ka rito ra wena ndleve ya wena yi pfalekanga voko ra wena a ri khonelanga leswaku nga tsandzeka ku ri nga yini ku ni fikelela ya a yini ya khongela namuntlha ne khongela xikhongelo lexi xa ku ri swilo hinkwaswo leswi Sathana a nga swi yiva a swi teka timpecana hinkwato leti xi nga hi boha hi swona ha ti chucha ma ni twisisa ni a Xikwembu namuntlha. Xi ta xa hi pfuna. I wish xi hi pfuna a yeni a khongela. Papa Xikwembu xa matimba hinkwawo Jehovha, hi vito ra matimba ra hosi Yesu. Xikwembu xa matimba hinkwawo, ndleve ya wena a yi pfalekanga na tsandzeka ku yingisela, na voko ra wena a ri khanelanga leswaku a tsandzeka ku wena Yehovha ni ri fambile John sale a famba Yehovha kale ku karhi ku huwelela mara eka siku ra namuntlha Xikwembu kombela ku va na ku cinca ni vona ku Xikwembu xa matimba hinkwawo Jehovha, wena Xikwembu u chuchile ni kombela timpesa na Yehovha nuna wa mina kwala ka khotsweni Yehovha a vuya kaya Xikwembu Yehovha ni nghenelela nghenelela tatana nghenelela nsirheleli In the name of Jesus, I call upon your power. In the name of Jesus. A ni tsakile Yehovha loko nuna mina a u nyikete yena hi rirhandzu kambe sweswi u nga tsandziyini Yehovha yena laha hi nghenaka kona voko ra wena a ri khonyananga ni khumbi Yehovha ni khumbi yona xirilo xa mina Xikwembu xa a ku vi wena a ku vi wena nghenelaka vuton'wini bya mina ni le mutini wa mina Yehovha mavandla hinkwavo Sathana leri a chinga Yesu a chinga Yesu tindzimi ta mina mina a ti weli ehenhleni ka ndyangu wa mina Yehovha mavandla hinkwavo nteka wena Yehovha ni lontsongo wa ntiva Yehovha u tiva kona na siku namuntlha u ri tivile mhaka nteka wena Yehovha mavandla hinkwavo leswaku u ntwela vusiwana Yehovha nghenelela vuton'wini bya mina ni ri nghenelela ku naveleni ka mina swirilo swa mina hinkwaswo ni miyete eka swona ni miyete tatana. Swo yini? Hi yo mhaka nteka wa lontsongo siku leri u ri tivile Yehovha hi yo mhaka i ri Yehovha ni ta eka wena ni ri twela nuna wa mina twela vutomi bya mina Yehovha u tisile tsaka vutomi bya mina khale xexo kambe le ka siku ra namuntlha ni ta Yehovha mavandla vuyisa nuna wa mina Yehovha matimba hinkwayo to mhaka ni ta eka wena Xikwembu xa matimba hi yo mhaka ni ta eka wena ni ta vilela ka wena hikuva ku na un'wana a nga xa mina Yehovha twela vusiwana Yehovha vusiwana tatana mavandla. Swo yini sweswo mi swi endlaku? Hi mihlolo mana ku tlanga yini? Maxava lowa papa mina. Hey. Se ku tlanga yini kwala? Ya ni mihlolo. Find the mighty name of Jesus. Find the mighty name of Jesus. Papa Mfundisi, Dilo. Fire! Find the mighty fire! Fire! Find the mighty name of Jesus. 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 Oh my God. Hey, vanhu vona na? Vanhu vona na? Va kwini? A wu ka ku na munhu lahawani. Dlayini wena. Na munhu laha. Van'wana va ku voni lava yi lani. Jesus! Jesus! Fire! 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 Mama Balani! Mama Balani! Kukani? Hayi yimpini la. Hayi yimpini. Jesus. Jesus. Xikwembu xa namuntlha, Xikwembu xa hina namuntlha xi kombi matimba. Ha xi kombi matimba. Jesus, I khensa Xikwembu. Papa Xikwembu xa matimba hinkwawo. Na khensa Xikwembu. Siku ra namuntlha Xikwembu hi hlurile. Hlurile vito ra Yesu. Hlurile vito ra Yesu. In the name of Jesus. Swona leswi swa endleka. Wena Xikwembu xa mina. Mara swi endleka rini vito ra wena Yehovha? A ni kumbexani va swi endla van'wanyana kambe swi endleka leki vito ra wena Yehovha. Yo, Xikwembu xa mina masingita ya. Yo. Xikwembu xa. Xikwembu xi nge tshiki mama Balani mani ni byela masiku hinkwawo. Sana. Tata loyi. John. Jesus. Yes. In the mighty name of Jesus, Father, va khongela Xikwembu xa matimba hinkwawo hi loyi John Xikwembu u yingisile eka xikhongelo xa yena i vuyini ka Xikwembu xa matimba hinkwawo mabhalani Xikwembu va ta tshamiseka emutini wa vona hi vito ra matimba ra hosi na Yesu a ku endleke matimba ni ku rhandza ka wena Xikwembu evitweni ra Yesu Kreste wa Nazareta. Xikwembu a ku khensa Xikwembu a tatani ku khensa ka Jehovah. In Jesus' mighty name we thank you, mighty God. Yes, yes. Oh, honey, yeah, Nitakushabela xingwavila, honey happy baby. Nitakushabela ringi, honey happy baby. Nitakushabela ringi, honey happy baby. Oh, nitakushabela ringi, honey happy baby. Mwana wanu uniendela sotsakisa, honey pole uniendela sotsakisa ma. Nitakushabela ringi, honey happy baby. Nitakushabela ringi, honey happy baby. Yeah, yeah. Ayimburi ya mina, ayiwitsi xa mbilu, ayixiluva xa mina, ayi makoti wa mhani. Ni ta rhumela vomalume, yeah. Va ta fika le ka n'wina, va ta fika le ka n'wina, girl. Yeah. Oh baby nkata mina, ni ta ku xavela ringe, ni ta ku xavela xingwavila, yeah. Honey happy baby. Nitakushabela ringi, honey happy baby.